Komið þið sæl. Við skulum byrja hér að líta á yfirlitskort yfir svona helstu veðrakerfin hér í hafinu í kringum okkur og það er nú kannski sérstaklega þessi lægð sem er hér vestan við Grænland sem við þurfum svona að hafa á bakvið eyra þegar það kemur fram í vikuna en svona seint annað kvöld þá fara nú áhrif hennar að verða til á Grænlandssundi. Hún sendir svona yfir jökulinn og myndar lægð þar sem kemur síðan til okkur á miðvikudaginn. En á hitasviðinu þá liggjum við í svona heldur kaldara loftmassa heldur en maður kannski myndi vilja vera en svo kemur hlýrri tunga með þessari lægð sem kemur þá á miðvikudaginn en það mun síðan ekki stoppa hins vegar lengi en það sjáum við kalda lofti sem býður á bakviðana og það kemur síðan í kjölfarið. Ekki það að það sé neitt sérlega kalt og það virðist alltaf hlýna aftur þegar nær dregur helgi. En veðrið þá í kvöld, nótt og í fyrramálið er að það svona dregur úr þessum skúraleiðingum sem hafa verið hér í dag en hins vegar verður viðlóðandi hér við norðausturströndina svolítil úrkomubakki sem að mun nú gefa einhverja vætu á morgun. Annars staðar verður svona sæmilegasta veður og hádegistölurnar eru svona á þessu róli svona upp undir 10 gráður og við fáum nú líklega ekkert hærri hitatölur en það og það verður þá líklega hér á Suðausturlandi. Frekar svalt fyrir norðan þar sem úrkomu gæti sérstaklega en hún er aðalega bundin þá við ströndina. Síðan ef við förum þá í þróunina þá út morgundaginn og til miðvikudags að það létti víða til seint á morgun annað kvöld og það líklega frysti þá í kjölfarið en síðan koma þessi skil hér inn á miðvikudagsmorgun og háti á miðvikudag að þá liggja þau hér frá suðaustri til norðvesturs og svo smá skil sem fara yfir fyrst en það rignir mjög lítið úr þeim á Norðurlandi. Þannig að en svo er svona við að koma undan skilunum allra vestast hádegi en við tekur hins vegar nokkuð kröftugur vindstrengur. Gætu nú komið einhverjar gular viðvaranir svona þegar það framlíða stundir en við bíðum þá bara eftir þeim þegar þar að kemur. Hitatölurnar á miðvikudag þær eru svona dálítið uppleið og það sérstaklega hlýnar hér á Norðaustur- og Austurlandi samfara því að þessi litlu skil fóru norður af og við tekur sunnanátt sem er ágætlega hlý en svo kólnar fljótlega hér á eftir en svona rétt þegar skilið fara yfir verður ekkert mjög kalt. Úrkoma til fjalla gæti þá fallið sem slydda, snjókoma og þá sérstaklega hér á eins og Tröllaskagasvæðinu en annars voru lítið og síðan yfir til fimmtudagsins að þá er mjög lítil úrkoma að reiknast á landinu og svo sem ágætasta veður á fimmtudag, sérstaklega framan af fimmtudegi, hitatölurnar svona 5 til 12, 13 stig og þá ennþá líklega einna skásta hérna á austanverðu enda suðvestlæg átt svona ríkjandi í lofti. Á föstudaginn hins vegar komið síðan ný lægðin á Grænlandssund og skil hennar liggja hér yfir á föstudag og föstudagurinn verður býsna blautur en hitatölurnar hins vegar ágættar svona 7 til 12, 13 stig svona á mest öllu landinu en hins vegar verður vætusamur dagur. Og svo er að sjá að hlýni enn meira eiginlega helgina þar sem að hæð yfir Skotlandi byggir sig upp og lægðirnar hér suðvestur undan og í samvinnu halda þær að okkur suðlægum áttum frekar mildum en hins vegar vætusömmum. Ef við færum okkur síðan yfir til Evrópu þá liggja þessi skil hér yfir Skandinavíu, víða væta á þeim slóðum en svona þurrt kannski í Finnlandi en Svíþjóð og Noregur fá svona sinn skammt af rigningu. Danmörk sama skapi, smá skúrir á Bretlandseyjum, hæð hér yfir svona Frakklandi og svona innundir Alpana en hér þá allra suðaustast eins og í Tyrklandi, Rúmeníu, Búlgaríu verður mjög vætusamt í lægð sem er hérna inn við yfir Tyrklandi og hins vegar bjartara eftir því sem að vestar dregur og Íberíuskaginn dregur nú líklega svona lengsta stráið á morgun hvað það varðar og sæmilega bjart og ágætlega hlýtt á þeim slóðum. Og svo ef við förum til Kanarí þá er svona frekar kunnulegt, það er norðaustanátt, léttskýjað og hlýtt, þannig það er bara það besta veður. Í Ameríku liggja hér skil yfir Austurríkjunum og aftur á móti hér á Flóridaskaganum eru áfram töluvert sterkar skúraleiðingar og viðbúðaverðir þrumur og eldingar svona allan sem fylgja því að einhverju leyti og hér allra neðst á kortinu sjáum við aðeins glitta í fellibylinn Tresilli sem er annars stigs fellibylur eins og og gæti orðið þriðja stigs fellibylur en fer hægt til norðvestur þannig að hún hefur ósköp lítil áhrif á Mexíkó þannig lagað séð en eftir því sem við færum okkur norðar þá er bara bjartara og ágætlega hlýtt og San Francisco með 28 stig á morgun þannig það er bara hið besta mál en við skulum láta gott heita í kvöld, verið þið sæl.